Omukoro ogu gukoreirwe aha kanisa y'abarokore eya Daystar Cathedral omu rurembo Mbarara ahu abeebembezi abasya abatoorainwe omu buheereza beehanangiriziibwe ngu okutooranwa oku baahikaho n'okuheereza beitu kutarimu muzaano. Twaboohereza mugyende omuriise omubiri gwa Kristo, mukubuurira engiri ey'obukama bwa Ruhanga. Omu bajwekyerwe habaire harimu ba Bishopu mwenda, ba Pasita igana na ba Reverand 180 abari ahansi y'obuheereza obwa Daystar. Mweteekateekire? Amen. Amiina. Hallelujah. Clap for them. Mubateerere engaro. Bishop Patrick Makumbi okozire omurimo ogw'okujweka abanyadiini naagira ngu ni kibi munonga okureeba ngu abanyadiini baingi ebiro ebi tibarikwehayo omu murimo gwabo okukorera Ruhanga ekitumire baingi baatandika n'okuhabisibwa. I said you should love this man and his family. Baatumwa naakigarukamu mukunde ogu mushaija n'eka ye. He is one man I've seen. N'omushaija omu mbaata abu ndeebire. He loves you genuinely. Naabakunda atarikuryarya. He John. They were pleased with John. Gambira mugyenzi waawe oti, Bakatendekyewa John. Tell your neighbor they were trained by John. Mukwate ngu bakabashomesa bahanga. They were trained by John. Bishop Nassan Ibrahim Turyamureeba orikukurira ekanisa ya Daystar naagira ngu abatoorainwe bacookirwe kurungi okutambuza engyero nungi. Iwe nyabo, naiwe sebo, John tariba yaakurinzire, yaakutendekire, yaakwegyesa otakaremera omurooka. If John trains you, never you stay there. Gashakwa ari Waswa.